السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала ше вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай, вай мархий бетта чухь еза йолча хана чухь да вай. Мархий бутт шарахь боагӀача 12 бетта юкъе беза бола бутт ба из. Мархий бетта чухь еза йоаха тӀехьа йоагӀаш йола 10 ди да. Цу тӀехьарча 10 дийнахьа дезагӀа дола денош ватар денош да. 21-гӀа, 23-гӀа, 24-гӀа, 25-гӀа, 29-гӀа яхараш. Цу деношта юкъе еза йола бийса 27-гӀа яр аьнна оал. Къахетаме волча Дала ше вай деш долча дуӀашта Дала жоп лолда вай. Дала укх езача хана чухь, эггара еза йолча хана чухь, бусалба наха тӀабена латта бала дӀаайбергболаш, Дала вай дуӀан жоп лолда. Дала е лазар, е саготонаш, наха тӀаяхка халонаш Дала дӀайоахийла. Къахетаме волча Дала ше сиха гарга йолча хана чухь вай маьждигаш юхадерзадолда вай. Дала вӀашагӀкхийтта Ӏибадат де, Даьла хьоахаве, Къуръан деша, ламаз де, хутӀбат деша, дика хӀама де, Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала ший цӀагӀа хьаьший даь юхадоаладолда вай. Вай хьалха а хьоахадаьд ер бийсаш еза хилар. Къаьстта тӀехьара ватар бийсаш, тӀехьара 27-гӀа йола ер бийса. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хиннав: كان يجتهد في العشر الأواخر من رمضان. Рамазан беттагӀа тӀехьарча 10 дийнахьа къахьегаш вар из, ما لا يجتهد في غيرها, кхычахьа ше къа ца хьеггача беса, иззал дукха тӀехьара 10 бийсан къахьегаш вар из, аьнна доагӀа. Из хӀана дар аьлча, لأنها خواتيم هذا الشهر المبارك, беркате болаш болча укх беттан тӀехьара денош да уж. ТӀехьара мухьар тоӀадеш дола денош да уж. Цу тӀехьара хьаяь Ӏамалга хьежжа хьалха дӀаяхар Дала къоабалъеш дола денош да уж. ХӀана? وإنما الأعمال بخواتيمها. Хьа Ӏамал тӀехьара Ӏа мухьар тоӀадерга хьежжа хул хьона. Саг тӀехьара дунен чухьара дӀааро воаллача хана لا إله إلا الله яха цун дош хилча, فقد دخل الجنة, ялсмале вахав из, аьннад. Из санна, моллагӀа йола Ӏамал мархий бетта тӀехьара денош теркалдергдахьа, из Ӏамал теркалъергйахьа, моллагӀа долаш долча Ӏамалгахьа тӀехьара моттиг чӀоагӀа лерхӀаме лаьрхӀа я. ЦӀаькха а да цунгахьа бахьан: ولأن فيها ليلة القدر, Лайлатул-Къадр яха бийса я тӀехьара бийсашкахьа. ДукхагӀа долча къамаьлагахьа. التي خير من 1000 شهر, 1000 шу беттал дикагӀа йолаш йола бийса я из. روى البخاري ومسلم дийцад عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьлар аьнна: من قام ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийсан ура этта саг, إيمانا واحتسابا, иман чухьа волаш, Дала шийна маьл лургболга, цун дозал, цун дикал кхетадеш волаш, غفر له ما تقدم من ذنبه, цун къинойх хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Хьалха Дала гешт даьд цунна. Иззал доккха дика да, Дала къахетаме волча Дала ше тховсара яр из Лайлатул-Къадр бийса я, тховсара вай деш дола дуӀаш Дала къоабалдеш, ер бийса бахьанца Дала вайна гешт даь долаш, Дала хозача доккхача диканга Дала кхоачашдолда вай. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: وسارعوا إلى مغفرة, Веза-Воккха волча Дала йоах, шоашта гешт дара сихо елаш. من ربكم, шоай Даьлагара хинна дола гешт дерг. وجنة, ялсмаленга сихо елаш, عرضها السماوات والأرض, сигаленаш, лаьттанаш миссел шера йолаш хинна йола. Хьанна кийчъяь я уж ялсмаленаш? Дала Къуръан чу йоах: أعدت للمتقين, Даьлах кхераш болча наха кийчъяь я шоана уж, йоах. Къахетаме волча Дала ше вай хьадаьр къоабалде, Дала даькъала даьчарех долда вай. Къахетаме волча Дала ше укх мархий бетта чухь жожагӀате нах хьалхабитачарех вай байна нах тӀехьа тӀагӀоргдола вай долда. Иштта еза ханаш хилча, тховсара вай сенца пайда эцаргбар вай. Из Лайлатул-Къадр бийса тховсара хила тарлуш хилар Ӏаламнаха дийца хилар хьоахадаьд вай, цун дозал хьоахадаьд вай, мархий бетта дозал хьоахадаьд вай. Амма бакъда тховсара цхьа хӀама хьоахадергдар вай. МалагӀа дар из? مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة. Пайхамара новкъост волаш, ялсмален чухь мишта хургвар хьох? Пайхамара юххе, пайхамара новкъост волаш, ялсмале хила вӀаштӀехьа мишта даргдар хьох, аьнна. Из хьадеш дола бахьан, цига вай дугаш дола бахьанаш тховсара хьоахадергда вай. أيها المسلمون، إن دخول الجنة, ялсмале чувахар, غاية كل مؤمن ومؤمنة, иман дилла мел волча маӀа сагои, иман дилла мел йолча кхалсагои лохаш долаш долча хӀаман гӀаят да из. Цунна чакхдоала моттиг я из, хӀана аьлча шийна ялсмале вахар, цо хьа мел лаха долаш долча хӀаманца Дала юххера цунна деш дола совгӀат, из ялсмале вугар да. Дала из совгӀат долда вайна. ومطلب كل مسلم ومسلمة, бусалба мел волаш вола маӀа саго, кхалсаго лохаш дола хӀама да из. وذلك, из, هو الفلاح المبين, белггала долаш дола адам даькъала хилар да из. والفوز العظيم, доккха долаш дола адам даькъала хилар да из. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: أصحاب الجنة, ялсмален асхьабаш. Ялсмале болхаш бола нах ба-кх уж, ялсмален асхьабаш. Малаш ба уж? Дала ший жоп лу: هم الفائزون, Дала даькъала баьраш ба уж, йоах. Хьал, ялсмале болхаш бола нах малаш ба? Дала даькъала баьраш ба уж. Дала царех долда вай. وأعلى الناس, нахах везагӀвар, нахах везагӀвар, лакхагӀвар, منزلة, моттиге, في الجنة, ялсмале йолаш йолча моттиге нахах лакхагӀа хургвар малагӀа ва? الأنبياء, пайхамараш ба, والمرسلون, элчарчий ба. Дала байта элчарчий ба уж, пайхамарашта юкъе безагӀбараш ба уж. عليهم السلام, Даьлера салам-моаршал хилда царна. وأولهم, царна юкъе эггара лакхагӀвар, тулжагӀвар, хьалхарвар, سيدنا, вай аьла хинна вола, ونبينا, вай пайхамар хинна вола Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم. فإنه في أعلى درجات الجنة, ялсмале чухьа эггара лакхагӀа долаш долча даржашкахь хургвар вай пайхамар Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم. قال عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро вайга йоах: سلوا الله لي الوسيلة, цу Даьлагара сона дехалаш, йоах пайхамаро, василат дехалаш, аьннад цо. Из цо аьлча, пайхамара асхьабаша, قالوا, цар аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, وما الوسيلة, Ӏа деха яхаш дола василат фу яхилга да из, аьнна. قال, элчано аьлар: أعلى درجة في الجنة, ялсмален чухьа эггара лакхагӀа дола дарж да из, аьнна. لا ينالها, цу даржанга кхоача кхоачац, إلا رجل واحد, цхьа къонах мара цу даржанга кхоачаргвац шоана, аьлар цо. أرجو, дог доах аз, йоах, хӀаьта пайхамаро мишта йоах: أرجو, аз дог доах, أن أكون أنا هو, из се хилар дог доах аз, аьлар цо. Цудухьа из дарж шийга кхоачаргдолаш, из василат яхаш дола хӀама да из, из сона дехалаш, аьлар цо. Къахетаме волча АллахӀо ший укх мархий бетта хьурмата духьа вай сийдолаш вола элча цу василатага Дала кхоачаволва, цун новкъостий вай долда. وصحبة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара новкъост хилар, في الجنة, ялсмален чухь, أعظم صحبة, новкъост хилара юкъе эггара лакхагӀа дола новкъост хилар да из. ومرافقته فيها أعلى رتبة, цун чухь пайхамара юхе хилар эггара лакхагӀа дола дарж да из. إليها, цунга, цу моттигага, يسعى المجتهدون, къахьийга болаш болча наха, мужтахӀидинаш, цу метте кхача, пайхамара уллув ялсмален чухь хилар духьа къахьегаш ха яьккхай цар. ولأجلها يعمل العاملون, Ӏамал еш болчар Ӏамалгахь, Ӏибадатагахь къахьегаш хиннаб уж, сенна? Пайхамара новкъостий хургболаш, ялсмален чухь хургболаш. Тхьовра дӀабаха нах: Абу Бакр хьоахавир вай, Ӏумар хьоахаваьв вай, Ӏусман, Ӏаьла, кхыболаш бола асхьабаш а пайхамара асхьабаш хиннаб уж, пайхамара уллув хиннаб уж. Амма бакъда уж баьхка зама пайхамара уллув хила йиш йолаш зама хиннай. Вай долаш йола зама пайхамара уллув отта йиш йолаш зама яц, амма бакъда Дала боккха къахетам бу вайх. Вай пайхамара уллув отта йиш йолаш да вай ялсмален чухь. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахь цу дикаленга кхача йиш йолаш да вай. ТӀаккха из Дала вайна хьайийллар йоккха ниӀ я, Дала вайна хьагучабаьккхар боккха къахетам ба, къахетаме волча АллахӀо ше цу метте кхоачаргдолаш дика Ӏамал хьае Дала товфикъ лолда вайна. Мишта кхоачаргдар вай цу моттиге? МалагӀа наькъа тӀа вай даьлча, цу метте пайхамара уллув отталургдар вай, аьнна аьлча, إن من أهم أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара вай уллув оттара эггара лерхӀамегӀа дола къамаьл, лерхӀамегӀа йола моттиг. ومجالسته في الجنة, ялсмален чухь цун уллув Ӏохара лерхӀамегӀа дола хӀама малагӀа дар, мишта вӀаштӀехьдаргдар из? Даргдар تعزيز محبته صلى الله عليه وسلم, из пайхамар веза вар, из пайхамар дукха везар Ӏа соцадар да из, في القلب, хьай дега чухь. Из пайхамар дукха везар вай дега чухь соцадой, тӀаккха вӀаштӀехьдаргдолаш хӀама да из. فعن أنس, дийцад бин Малик воӀа, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رجلا, цхьа къонах, سأل النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьттар цу къонахчо. Хаьттар, хоза хаттар да цо даьр. متى الساعة يا رسول الله, аьлар цо. Къематди маца доагӀаргда, хӀай Даьла Элча? ЦӀа хаьттар цо из, шозлагӀа хаьттар цо из. Пайхамара асхьабаш Ӏоха йоахар цунга. Пайхамар хутӀбат дешаш воалл, пайхамар хьехам чухь ва Ӏоха яхаш, ишар дора цунга. ХӀаьта кхозлагӀа цо хаьттача, пайхамар юха йистхилар цунга. قال عليه الصلاة والسلام: ما أعددت لها, цу къематденна Ӏа кийчдаьр фуд, аьлар цунга пайхамаро. Цу къематденна Ӏа кийчдаьр фуд, аьнна. Цо аьннар фуд? حب الله, Даьла везар кийчдаьд аз, аьлар цо, وحب النبي, пайхамар везар, хьо пайхамар везар кийчдаьд аз, Даьла везар кийчдаьд аз, аьнна, жоп далар цо. Элчано цунга денна дош, жоп да-кх: أنت مع من أحببت, аьлар цунга пайхамаро. Хьо хьанца хургва хой хьона, аьлар цо, хьайна дукха безачарца хургва хьо. Хьал, أنت مع من أحببت, хьайна дукха безачарца хургва хьо яхаш дола из хьадис متفق عليه, шийна тӀехьа барт тайна хьадис да из массане. Анаса йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Анаса: فما فرحنا بشيء بعد الإسلام فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم. Ислам чу тхо хьачудаьннача денз, тхо бусалба хилча денз, цу дийнахьа цу дешо мисал гӀадмагадагацар тхо. МалагӀа дош дар из? إنك مع من أحببت, хьайна дукха везачунца цхьана хургва хьо ялсмален чухь къематдийнахьа Дала иштта совгӀат дергда аьнна, пайхамаро хьааьнна долаш дола дош дий, цу дошо иззал гӀаддагар тхо, йоах цар. ТӀаккха цар хатта хаьттад: يا رسول الله, аьнна, хаьттад цу асхьабаша. Ӏа цу къонахчоа денна жоп къаьстта цу сага дар из, е деррига умматана да из, аьнна. Деррига умматана да из, аьлар. يا رسول الله, аьнна, цӀаьхха хаьттар цар. Тхона дика деш бола нах дукха беце, тхона сагӀа лураш дукха беце, тхона амар-нахьи деш, дика хӀама дераш дукха беце, иштта бараш беце, иштта бараш беце, хьо пайхамар дукха веце, амма бакъда цу дарже кхоачалургдолаш дац, уж хӀамаш хьаделургдолаш дац тхо. Амма бакъда дукха-м беза тхона, уж нах дукха беза тхона. Я РасулаллахӀ, хьо дукха веза тхона. Тхо хургдий цу метте аьлча, шоаш дукха безачарца цхьана цхьана хургда шо ялсмале чу, аьнна, пайхамаро. Иштта массанена да из, аьнна, иштта жоп деннад. Цудухьа йоах цар, бусалба хилча дийнахьа денз, оаха ислам хьаийцача дийнахьа, цу дешаца мисал вӀаший кхаьнаш доахаш гӀаддаха хилацар тхо, йоах цар. Дала вайна дукха везаш волча вай пайхамарца цхьана Дала ялсмале чу вай совцадолда. Пайхамара асхьабаш совцадолда. Хьалха дӀабаха бола вай солихьинашца, Ӏаламнахаца, вай даьшца, ноаношца, вай гаргарча нахаца, вайна дукха мел везаш волча сагаца Дала пайхамарца цхьана ялсмале чу совцадолда вай. والمحبة الصادقة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из пайхамар дукха везар. Из дукха везар, бакъ долаш дола дукха везар. هي التي, из да хьона из, تدفع لطاعته ولزوم أخلاقه وهديه وتعظيم مقامه وقدره. Иштта дукха везар да из пайхамар. Ӏа пайхамаро яхар хьадара хьо кӀалсоцаш. Пайхамара гӀулакхаш, цун ханнаш беса гӀулакхаш хьай дегӀагахьа хьо Ӏомаде, хьай дегӀа тӀаэца гӀертар. Цу пайхамара леладаь долаш дола хӀама. Цун этта волаш йола цун боарам, из пайхамар веза хилар, из хьоахаваьча метте صلى الله عليه وسلم алар, цунна салот дахар, из цун моттиг еза лархӀар. والعمل بما جاء به, цо хьадийца, из хьавена волаш дола хӀаманца Ӏамал яр. Из да пайхамар боккъонцахьа бакъ волаш хьона везар. Пайхамар веза аьнна тӀа далац, пайхамар сона дукха веза аьнна тӀа. Амма бакъда пайхамара гӀулакхаш, пайхамара оамалаш, пайхамара леладаь хӀамаш, цо хьадийца дола хӀама, уж хьаэцаш хьо дӀаводаш вале, тӀаккха да бакъ долаш пайхамар хьона дукха везар. فقد أتى ثوبان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча вера из. Совбан. فقال, цо аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, والله, Даьлах дув ма буъ аз, إنك, хьо, لأحب إلي, сона дукхагӀа везаш ма ва хьо, من نفسي, сай дегӀал. وإنك, хьо, пайхамар, لأحب إلي, сона дукхагӀа везаш ма ва хьо, من أهلي, сай ахӀлал, сай цӀен-нахал. وأحب إلي, сона дукхагӀа везаш ма ва хьо, من ولدي, сай дезалал. وإني لأكون في البيت, се цӀагӀа волча хана, فأذكرك, хьо дагавох сона. Се цӀагӀа волча хана хьо дагавох сона. فما أصبر حتى آتيك فأنظر إليك. Хьо волча хьа а вена, хьона бӀарахьажжалца сабар делац сона, сатем бов са, хьо бӀаргавайча са паргӀатдоал са. فإذا ذكرت موتي, цхьа хӀама да-кх са, аьлар цо. Се валар дагадох сона. وموتك, хьо валар дагадох сона, يا رسول الله. عرفت, сона хов, أنك, хьо, إذا دخلت الجنة, ялсмале чувахача, رفعت مع النبيين, пайхамарашца лакхвоаккхаргва хьо. وإني إذا دخلت الجنة, се ялсмале вахача, خشيت, со кхер, أن لا أراك, хьо сайна бӀарга ца гор кхер со. فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم. Из къамаьл цо дича, пайхамаро ладийгӀар, пайхамаро хӀама аьлацар цунга. حتى نزل جبريل عليه السلام بهذه الآية. Дала Жабраил малайк доссадир аят дохьаш. Из аят дешача пайхамаро из аятаца белгалдаьккхар цунна. Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, والرسول, элчанна мутӀахьа хинна саг, فأولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, مع الذين, цу нахаца цхьана хургба хьона, أنعم الله عليهم, Дала шоашта тӀа ниӀмат деннача нахаца хургба хьона уж. من النبيين, пайхамарашца хургба хьона уж, والصديقين, бакълийначарца хургба хьона уж, والشهداء, гӀазота байначарца хургба хьона уж, والصالحين, цӀена Ӏамал яьчарца хургба хьона уж, وحسن أولئك رفيقا, уж нах дика новкъостий ба хьона, яхаш, Дала Къуръан аят доссадир цу сага жоп долаш, цу Совбана. Иштта болх ба пайхамара асхьабаш, цун уллув боллашехь, цунах бӀаргтоха йиш йоллашехь, ялсмале бахачул тӀехьагӀа, из ялсмале пайхамар бӀаргагуш воацаш хургьий хьо из яхаш, цунах сагот деш хиннаб уж. Цхьан сагага хаьттар аьнна доагӀа, Ӏалам сагага: صف لنا, тхона куц де, الجنة, ялсмален куц де тхона, аьнна. Мишта я из ялсмале? Цун чу тоатолаш лел, цун чу бешамаш я, цун чу иштта хоза моттигаш я, дуккха хӀама да-кх цунгахь дувца. Амма бакъда цу саго лоацца даьд цун куц. Цу саго аьннар фуд? Цу саго аьннар лоацца. Цу ялсмален чу فيها رسول الله. Цу ялсмален чу пайхамар ва хьона, аьлар цо. Хьал пайхамар ва цу ялсмален чу аьнна, лоацца дешаца белгалъяьккхай цу саго ялсмале. Хьал пайхамар цун чу ца хилча, цхьаккха хозал вайна хетаргьяр из. Дала цу пайхамара новкъостий долда. Укх дунен чу пайхамар вийна вецаре, цхьаккха укх дунен хозал а яцар. Цудухьа вай хьалха дӀабаха бола Ӏаламнах, вай солихьинаш, пайхамар дукха везаргахь чӀоагӀа бар уж вайл, вай а совдовла деза. Цар Ӏамалагахь чӀоагӀа бар уж. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамар хьоахаваьча метте бӀаргабелхаш бар уж. Пайхамар хьоахаваьча метте пайхамаро аьнна хӀама хьадара сутара бар уж. Пайхамаро белгалдаьккха долаш дола суннат ламаза сутара бар уж. Ӏавабешта, зухьа ламаза, ламаз ийцачул тӀехьагӀа деш дола суннат ламаза, Ӏийкъе деш долаш дола ламаза, масса дола ламаза доагӀаш дола раватибаш дергахь, ватараш дергахь, суннат марха кхабаргахь, сагӀа даларгахь, масса долаш дола хӀама, пайхамара суннатаца хотталуш дола хӀама лорадеш бар уж. Уж боккха Ӏаламнах бар, дика нах бар, солихьинаш нах бар. Цар беркат вай мехка латташ, цу пайхамарагара, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, хьакхайкаде мел дезаш дола хӀама вайна хьакхайкадеш, белгалдоаккхаш, дӀабаха болаш бола уж дика Ӏаламнах, уж солихьинаш, уж хьалха вай дӀабахараш, Дала пайхамарца цхьана новкъостий баь, ялсмален чу пайхамарца гулболба уж а вай а. ومن أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара новкъостий вай хилара бахьанех бахьан цӀаькха да. МалагӀа да? تحقيق أركان الإسلام, бусалба дина рукн, цу бусалба дина маьже хьабакъе еза вай, цӀена хьаде деза вай цу рукнца хотталуш дола хӀама. فقد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, цхьа къонах тӀавера пайхамар волча. فقال, цо аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, شهدت أن لا إله إلا الله, Даьла цаӀ хилар тешал ду аз, وأنك رسول الله, цу Даьла Элча хьо хилар тешал ду аз, وصليت الخمس, пхи ламаз ду аз, وأديت الزكاة, закат дӀалу аз, مالي, сай рузкъан, وصمت رمضان, мархий бетта марха кхоаб аз, иштта параз дола хӀама хьоахадир цо. Хьоахадича, فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: من مات على هذا, иштта из хӀама леладеш венна саг, аьлар пайхамаро, كان مع النبيين والصديقين والشهداء يوم القيامة. Аьнна, аьлар пайхамаро, пайхамарашца хургва из, сиддикъинашца хургва из, гӀазота байначарца хургва из. يوم القيامة, къематдийнахьа, هكذا аьнна, ший ши пӀелг хьалхьекхар пайхамаро. Иштта юххе цхьа дош Ӏотехар цо: ما لم يعق والديه, даьца-наьнаца къиза веце из, аьнна. Даьца-наьнаца къиза веце. فمن أدى ما أوجبه الله تعالى عليه, Дала шийна тӀа важиб даь хӀама дӀаденна саг. وكان برا بوالديه, ший даьца-наьнаца дика хинна саг. نال مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة, ялсмален чухьа пайхамара новкъост хургва из, йоах. Хьал иззал хоза болх лоархӀ даьца-наьнаца дика хилар. Амма бакъда хьай пхи ламаз дар, хьай марха кхабар, хьай закат дӀадалар, хьай хьажол дар, хьайна тӀадахка долаш дола хӀамаш, иштта лерхӀаме долаш, бусалба дина маьженаш я уж, уж маьженаш лорае езалга хьа а яхаш вайга. والصلاة, ламаз, من أعظم أركان الإسلام, цу рукнашта юкъе йоккхагӀа йола рукн ламаз да. فمن حافظ على فرائضها, уж парзаш лорадаь саг ший, وأكثر من نوافلها, ший суннаташ дукха даь саг, كان من رفقاء النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة, ялсмален чухьа пайхамара новкъост хургва из. فعن ربيعة بن كعب الأسلمي رضي الله عنه قال, цо аьлар: كنت أبيت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара гарга бийса йоаккхаш вар со, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. فأتيته بوضوئه وحاجته. Пайхамар волча бийса йоаккхаш волча хана цунна эшаш дола хӀама, ламаз эца хий хьадера аз. فقال لي, сога аьлар йоах пайхамаро: سل, хатта, дехал, фу дезаш ва хьо. فقلت, аз аьлар йоах: أسألك, хьогара дех аз, مرافقتك في الجنة, ялсмален чу хьай новкъост ве со, аьнна. Хьал мел ираз долаш саг ва из, мел хоза дар хаьтта хаьттад цо. أي, цун маӀан: أسألك, хьога дех аз, أن أكون قريبا منك, хьайна со гарга Ӏа хилийтар. متمتعا بالنظر إليك, хьайна бӀарахьажарца пайда эцийта сога къематдийнахьа, аьлар цо. حتى لا أفارقك, хьох къоастаргвоацаш, сий хьона юхе хургва, из хӀама дех аз хьогара, аьлар цо. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах тӀаккха: أو غير ذلك, из доацаш кхы хаттар дий хьа, кхы дехар дий хьа? قلت, аз аьлар йоах цо: هو, из да, ذاك, из да, аьнна. Кхы из ма дац, аьнна. Аьлча, пайхамаро цун кӀаьнк дош да вай массане уйла е езаш. قال, Элчано аьлар: فأعني, сона гӀо делахь, аьлар цунга пайхамаро. Цунга дӀайоах пайхамаро: сона гӀо делахь, على نفسك, хьай дегӀа тӀехьа. Сенца гӀо де? بكثرة السجود, сужуде дукха ахарца, аьлар цо. Сужуде дукха ахалахь, ламаза дукха латталахь. Хьо ламаза дукха латте, хьо сайна юхе Ӏа яхар де, вӀаштӀехьдаргда хьона, ламаза дукха латтарца сона гӀо делахь, хьо сайна юхе гӀолигволаш, аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Хьал иштта болх ба ламазгахь дукха латтар, ламаз дар. عباد الله، إن المرء, къонах, إذا تحلى بمكارم الأخلاق, ший дегӀаца цо хоза гӀулакх хьатӀаийцача, وتخلق بأحاسنها, цо хозагӀа дола гӀулакхашца ший дегӀ цо хоздича, из гӀулакх хьатӀаийца, уж гӀулакхаш цо хьаӀомадича, كان من أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дукхагӀа безаш волча нахах хул из. Тахан вай дахаш йола зама пайхамара хинна дукха зама яьннай. Амма бакъда тахан а пайхамара дукхагӀа дезаш долча нахах хила йиш йолаш да вай, сенца хила йиш йолаш да вай? Хозача гӀулакхаца. Вай дегӀаца хоза гӀулакх долаш, из хоза гӀулакх дегӀаца хьаийца волаш вола саг малагӀа ва из? Пайхамара дукхагӀа везар ва из. وأقربهم منه مجلسا في الجنة, пайхамара гаргагӀа ялсмален чухь мажлисе хургвар ва из. فعن عبد الله, дийцар, بن عمرو, بن العاص, رضي الله عنهما، أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хезар цунна, يقول, оалаш: ألا أخبركم, шоана хабар дувций аз, йоах пайхамаро, بأحبكم إلي, сона дукхагӀа везаш волчунца, дукхагӀа везар малагӀа ва ала аз шуга, وأقربكم مني مجلسا, мажлисагахь сайна гаргагӀа малагӀа хургва ала аз шуга, يوم القيامة, къематдийнахь, аьнна, пайхамаро хаттар дир царга. فسكت القوم, нах сайцар. Саг йистхилацар. فأعادها مرتين أو ثلاثا, е шозза, е кхозза пайхамаро юхахаьттар из. Из хаттар дир цо. Къематдийнахь сайна гаргагӀа мажлисе хургвар, сайна дукхагӀа везар малагӀа ва ала аз шуга. قال القوم, тӀаккха наха аьлар: نعم, ала тхога из малагӀа ва, يا رسول الله, хӀай Даьла элча. فقال صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано аьлар царга: أحسنكم خلقا, шох хозагӀа гӀулакх долаш вар, из ва шоана, сона дукхагӀа везар ва шоана, шох сона гаргагӀа хургвар ва шоана, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Дала къахетаме волча АллахӀо ше цу хозача гӀулакха тӀехьа хила товфикъ лолда вайна. وذلك لما للأخلاق من أثر كبير. ХӀана аьлча, из бахьан фуд? Цу хозача гӀулакхагахьа доккха асар да цунгахь, йоккха лар йихи ют цу хозача гӀулакхо. Сенгахь? في الحفاظ على تماسك المجتمع. Адама тоаба, къам, жамаӀат вӀаший хоттаденна хиларгахь боккха пайда йихи бут цо. وتعزيز المودة والمحبة بين أفراده, нах вӀаший дукха безаргахь, наха юкъе лерхӀам хиларгахь, наха юкъе эрбезам хиларгахьа йоккха лар йихи юташ дола хӀама малагӀа да? Хоза гӀулакх да. Хоза гӀулакх да вай боккхийча нахаца лацар. Хоза гӀулакх да маьждиге хьо вале, саг хьачувеча Ӏа хоза гӀулакх лацар. ДӀаараваьлча Ӏа хоза гӀулакх лацар. Хье вахача хьай цӀагӀа хьай дезалца хоза гӀулакх лацар. Хье балха вале, балха хоза гӀулакх лацар. Масса йолча метте цу хозача гӀулакхо йихи дуташ дола асар, лар, цо хьабоала пайда, адам вӀаший дукха дезийтар, адам вӀаший лерхӀаме хилийтар, адамашта юкъе болаш бола эрбезам цо совбоаккхандаь, иззал деза лаьрхӀад из пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта пайхамара вай йихи хургдолаш долча бахьанех бахьан да, малагӀа да? من أسباب مرافقة النبي في الجنة العناية بالبنات. ЦӀагӀарча мехкарашца, кхалсача нахаца, кхувш йола йиӀигашца болаш бола теркам. والإحسان إلى الأخوات, йижарашца болаш бола теркам. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من عال ابنتين, ши йоӀ кхийя саг, أو أختين, е ши йиша кхийя саг, أو ثلاث أخوات, е кхо йиша, кхо йоӀ кхийя саг, حتى يبن أي يتزوجن, маьре баха уж шоай моттиг хьалаьца Ӏа ховшшалца, أو يموت عنهن, е могаш боацаш цхьан хӀаман цӀагӀа биса бале, е болча царга хьажа саг, كنت أنا, сои, وهو, из, كهاتين, иштта ши пӀелг хьалхьекха, е ши пӀелг санна ялсмален чу цхьана юхе хургда аьнна, пайхамаро белгалдаьккхад. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن من أوسع أبواب الخير, дикача хӀаман наӀарах йоккхагӀа йола наӀ, шортагӀа йола наӀ, паргӀатагӀа йола наӀ, وأعظم أنواع التكافل وأسمى مراتب التعاون التي ينال بها المرء مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, пайхамара новкъост хила уллув отта ялсмален чу бахьанех доккхагӀа дола бахьан, наӀарах йоккхагӀа йола наӀ малагӀа я? Вай хьажар да, вай гӀо дар да. Цу гӀонца, цу хьажарца къонах кхоачаргволаш пайхамара уллув. МалагӀа хьажар да из, сенга хьажар да из? كفالة اليتيم, бой леладар, бошка хьажар, бошта хӀама далар. وتكون بالقيام بأمره, цу бошта эшаш дола хӀаманца хьо оттар. ورعاية مصالحه, царна масалихь, ورعاية مصالحه, царна маслахьат долаш дола хӀаманца хьо оттарца. والحفاظ على أمواله, цар рузкъ лорадарца, цар рузкъ доаца деш, царга Ӏайха доал де йиш йолаш дола, цар рузкъа доал де доаца а деш, уж 15-ра баьнначул тӀехьагӀа цар дӀакхоачаргдолаш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: أنا, со, йоах пайхамаро, وكافل اليتيم, бо кхоабаш, бон доал деш, бон хьожаш вола саг, في الجنة, ялсмале хургва шоана, сои из саги, كهاتين, аьннад пайхамаро, из ши пӀелг хьалхайкха. Е ши пӀелг санна вӀашагӀкхийтта хургба уж. Къахетаме волча Дала ше рузкъа лолда вайна цу пайхамара уллув долаш, ялсмален чухь совца пайхамара уллув хила. Иштта пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ялсмален чухь пайхамара уллув хургдолаш долча бахьанех, доккхагӀа долча бахьанех цӀаьхха цхьа бахьан хьоахадергда вай. МалагӀа да из? ومن أكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара тӀехьа дукха салот даьха саг, كان رفيقه في الجنة, пайхамара новкъост хургва из ялсмале чухь, аьннад. فصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. Дала амар даь, шийна тӀехьа салот дала аьнна волча пайхамара тӀехьа салот дехка деза вай, дукха салот дехка деза вай. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: أكثروا علي من الصلاة, сона тӀехьа салот дахар дукха делаш, في كل يوم جمعة, хӀара пӀаьраска дийнахьа. فإن صلاة أمتي, са уммато доаккхаш дола салот, تعرض علي, сона тӀехьа гучадоахаш да шоана, في كل يوم جمعة, хӀара пӀаьраска дийнахьа. فمن كان أكثرهم, царех дукхагӀа хиннар, علي صلاة, сона тӀехьа салот дахаргахьа дукхагӀа хинна саг, كان أقربهم مني منزلة, сона са манзиле, са вос-моттиге, ялсмален чухь сона юхе мажлисагахьа гаргагӀа хургвар из ва шоана, йоах пайхамаро. Сона ялсмален чухь гаргагӀа хургвар из ва яхаш, пайхамаро кхаъ боах вайга дукхагӀа салот дехар. Вай хьалха дӀабаха бола боккхий нах, тахан вай бараш а, вӀашагӀкхийтташ пайхамара салот доахаш ба, Ӏохайшаш пайхамара салот доахаш ба, дӀай-хьай къоастача хана пайхамара салот доахаш ба. Къахетаме волча Дала ше цу пайхамара салот даха рузкъа лолда вайна. Вай хьоахадаьдар, къонах цхьа хӀама мукъагӀа ший дегӀа тӀаийца хила везар из. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Далла из духьал эттача: Везан Даьла, ер хӀама хьа духьа даьд-кх аз. Ер хӀама, Везан Даьла, хьа духьа леладаьд-кх аз. Ер улларчоа хайта дац, дезалхочоа хайта дац, даьна-нанна хайта дац. Везан Даьла, хьа духьа леладаьдар-кх аз ер, аьнна, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа дӀахьокхаргдолаш цаӀ мукъагӀа хинна хӀама леладеш хила везар къонах, аьнна, вай хьехадаьд из маьждиге. ДукхагӀа леладой дикагӀа ма дий цунна. Тахан укх мархий бетта чухь, е хала бена мархий бетта чухь, вай маьждиге вӀашагӀкхета йиш йоацаш бена мархий бетта чухь, цхьа хӀама мукъагӀа саго тӀаийцача, из пайхамара салот дахар цо тӀаийцача, дийнахьа вӀаштӀехьадоале 100 салот доаккхаргда-кх аз. ВӀаштӀехьадоале 300 доаккхаргда-кх аз, 500 доаккхаргда-кх аз, 1000 доаккхаргда-кх аз, 5000 доаккхаргда-кх аз, 10000 доаккхаргда-кх аз, аьнна, моллагӀа долаш дола хӀама шийна Далла мара ца а ховш, нахага из хьехадеш воацаш, из салот цу пайхамара укх бетта, укх езача хана чухь, укх езача бийсан чухь пайхамара доахаргдар-кх аз, аьнна, цо из тӀаийцача, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цу Далла духьал эттача: Везан Даьла, ер хӀама хьа духьа даьдар-кх са, е цхьа хӀама цхьан халкъа хайта дацар аз, аьнна, накъадаргдар из. ВӀаштӀехьадоалачо из хӀама шийна тӀаийце леладе. ТӀаийца леладеш дола хӀама Дала мел дукхагӀа луш да из. اللهم, Везан Даьла, صل وسلم وبارك على سيدنا, Везан Даьла, Воккха Даьла, тха аьла хинна волаш волча, ونبينا, тха пайхамар хинна волча, محمد, Мухьаммада тӀа хьай веза ворс хинна бола къахетам, салот цунна тӀа хилийталахь, وعلى آله, цун дезалашта тӀа хилийталахь, وصحبه, цун новкъосташта тӀа хилийталахь, أجمعين, массарашта тӀа хилийталахь. Дала ший духьа долда вай. Дала укх езача хана чухь ше хьоахавеш, шийна Ӏибадат деш, шийна дукха дезаш долча лаьшка долда вай. Тоба даь, тоба къоабалдаь долаш долча лаьшка долда вай Дала. Дала е бала, е лазар вайна бусалба наха тӀера дӀаайболда Дала. Тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай тоба къоабалдолда. Дала Лайлатул-Къадр бийсанна дакъа лаьцачарех долда вай.